Паттӑрсем нихӑҫан та вилмеҫҫӗ, вӗсем халӑх чӗринче ӗмӗр-ӗмӗр пурӑнаҫҫӗ. Вӗсем ҫинчен шкул ачисемпе ҫамрӑксене тӗплӗнрех каласа парас тӗллевпе республикӑра та чылай проект пурнӑҫланать. Акӑ Шупашкарти 40-мӗш шкулта Владимир Лабутов ҫар ветеранӗ вӗренекенсемпе тӗл пулчӗ. Пирӗн пурнӑҫшӑн, паянхи телейлӗ куншӑн кӗрешсе пуҫне хунӑ паттӑрсем яланах халӑх асӗнче упранаҫҫӗ. Вӗсем ҫинчен ҫамрӑк ӑрӑва каласа парас, вӑрҫӑ тискерлӗхӗпе ҫӗнтерӳ хакне ӑнлантарас тӗллевпех Шупашкарти 40-мӗш шкулта черетлӗ патриотла урок иртрӗ. Вӗренекенсене Владимир Лабутов ҫар ветеранӗ, Антон Петров Совет Союзӗн Геройӗ ҫинчен каласа пачӗ. Чӑваш халӑхӗн мухтавлӑ ывӑлӗ Антон Петрович Совет Союзӗпе Финлянди хушшинче пынӑ вӑрҫӑра Хӗрлӗ Ҫӑлтӑр орденне илме тивӗҫнӗ. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫи пуҫланас умӗн вӑл Балтика тӑрӑхӗнчи ҫар округӗн уйрӑм инженери полкӗн командирӗ, унтан фронтӑн инженери ҫарӗсен штабӗн пуҫлӑхӗ пулнӑ. Пирӗн вӗрентекенсен, паллах, тӗллевӗ вӑрҫӑра пулнӑ паттӑрсем ҫинчен ачасене пӗлтересси. Вӗсене пирӗн манмалла мар. Ачасем те урокра чӑнах та кӑсӑкланса итлеҫҫӗ вӑрҫӑ паттӑрӗсем ҫинчен. Вӗсене интереслӗ. Ҫавӑнпа та эпир паянхи куна питӗ тӗрӗс ӗҫ тӑватпӑр пуль тесе шутлатпӑр. Ачасем ҫак урока кӑсӑклансах итлерӗҫ. Владимир Лабутов ҫар ветеранӗ каласа панинчен 4-мӗш Б класра вӗренекен Настя Краснова вӑрҫӑра салтаксемпе пӗрлех йытӑсемпе кушаксем те паттӑрлӑх кӑтартнине пӗлнӗ. Паянхи урок мана питӗ килӗшрӗ. Эпир паян нумай ҫӗнни пӗлтӗмӗр. Паттӑрсене манмастпӑр, вӗсемпе мухтанатпӑр. Паянхи кун Антон Петров ячӗпе Шупашкарти урам та хисепленет. Совет Союзӗн паттӑрӗсене халалласа хулара пурӗ 8 урам йӗркеленӗ. Ентешсен вӑрҫӑ вӑхӑтӗнчи харсӑрлӑхӗпе хӑюлӑхӗ ҫинчен Шупашкарти паттӑрсен урамӗсем журналта ҫырса кӑтартнӑ. Унпа патриотла урокра шкул ачисене те паллаштарчӗҫ. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова.